Шупашкарта иртекен ҫӑмӑл атлетика чемпионачӗ хӑвӑрт утакансен ӑмӑртӑвӗпе ылмашӑнчӗ. Ҫӗршывра мала тухассишӗн 13 регионти 170 спортсмен тупӑшрӗ. Икӗ кунра атлетсем 5000, 10 000, 20 000 метрлӑ дистанцире медальсен 10 пуххине выляттарчӗҫ. 20 километра хӗрарӑмсен хушшинче Мордва Республикинчен килнӗ Елена Лашманова пӗрремӗш утса тухрӗ. Пӗр сехет те 24 минут та 58 ҫеккунт вӑхӑтпа вӑл хӑйӗн рекордне ҫӗнетрӗ. Ун хыҫҫӑн финиша Екатерина Медведева ҫитрӗ. Вӑл аслисен хушшинче кӗмӗл медаль илчӗ. Ҫамрӑксен йышӗнче вара пӗрремӗш пулчӗ. Арҫынсен йышӗнче ҫак дистанцие Сергей Широкобоков пӗр сехет те 22 минут 31 ҫеккунт вӑхӑтпа пӗрремӗш парӑнтарчӗ. Ун ҫиччӗри каччӑ ҫамрӑксен ушкӑнӗнче те мала тухрӗ. Кӗмӗл медале Дементий Чепарев тивӗҫнӗ. Хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫей командин аслӑ тренерӗ Николай Лукашкин ӑмӑртӑва Шупашкарта лайӑх йӗркеленӗшӗн тав турӗ. Кунта яланах ӑшшӑн кӗтсе илнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.